küsisime, tähendab kõik välja andet, küsisid sinult favoriitluse kohta. Kuna peale sa, ütleme, ei vastanud, ei jaatavalt ega eitavalt, aga tegelikult oli ka tõesti üllatus see, et seda nõudis? Absoluutselt, see oli minu jaoks väga suur üllatus, kuna ma ikka katsun võtta iga päev korraga anda endast parima ja ma tõesti ei mõelnud, et see nii läheb ja see, et ma siin praegu istun, on tõesti fantastiline ja mingisugune ebareaalne tunne. Suurepärane, aitäh sulle! Aitäh! Hi, my name is Bernd from Eurovision.com. I have a question. How do you think opera will be received at the Eurovision Song Contest? You know, Malena Herman from Sweden, she only got 21st in 2009. Do you think how can you change it or how can you convince Europe? I hope that this time we'll do the best we can and it will go well. Actually, I have received a lot of feedback from fans around the whole globe. America, Mexico, Venezuela, all Asia countries, Australia, Europe, and I hope that we'll do well and we'll get to the same feedback when we go to Eurovision. Well, Elina, you've done classical training. So, what can you bring to the stage? Actually, classical music training gives me a lot. It gives me power, and I have trained to sing classically for 8 years, every day for hours. And to sing this kind of song is not very hard after this kind of training, and I think it will help me to do well at the Eurovision because I'm used to that kind of competitions and things like that. So do you feel comfortable with the song? Yeah, of course. I feel very comfortable compared to classical, some very, very hard arias. This is not hard. It's easy. Hi, Elina. Congratulations. Thank you. I'm Floral from Eurobox, and I have a question like that. You got like most of the points, like 7% of the points. What did it mean for you to get like all the points from the television? That means a lot for me. This means that my message of my song, the song tells about real love, that it went to the hearts of our nation, and I'm really, really happy and thankful about that. Tegemist on ju konkursiga ja igaks, kes siin konkursis osaleb, juba tahab seda tulemust, mis see kord õnnestus meil võtta, nii et see on hea rahulik tunne, et see kogu karussell on, noh, nüüd ei saa kõelda, et ta läbi on, aga mingi osa sellest karussellist on läbi ja mingid asjad on selged. Ja eks siin nüüd läheb siis töö edasi, aga loomulikult mõnus on ja hea mõned. Elina, mis oli su viimane mõte Eurovisioni lavalepidakult? Jumal aidab meid. Aitäh! Ma loodan, et Are you scared about Eurovision, like the experience? Oh, no, I'm not scared. I'm not getting scared easily, you know. I think we can do well. I feel very comfortable about this thought of going to a big, enormous contest like that, and I will try to do my best. 200 million people watching you. That's amazing! I feel already excited. Michael Euros, this is a big year for Estonia with its 100-year anniversary, and also Eesti Laul 10 years. So, what Estonian thing will you miss in Portugal, or you have to bring with you that you can't live without?
I think it's our kroonika. That's my favorite. And also, I really love our cheese. I also love Italian cheese, but our cheese is it's very good. Elina, sa tulid oma hiigelkleidist päris ruttu ära, kui kauge, kui kiiresti sul see protsess aega võtab? Kleidi ära võtmine? Jah, sa vahetsid siin liideid, päris ruttu tulid juba intervju tõlma. See on Tallinnasi kleid, mis oli mulle siis spesiaalselt siia õmmeldud ja nüüd ma leppisingi nendega kokku, et oleks just selline kleid, mida saaks kiiresti peale panna ja ära võtta. Ja siin ma olengi. Kas sa oled valmis selleks, et Eesti Meedia poeb nii sinu magamistuppa, elutuppa, töökohta, sauna kui igale pool? Tänaseks samaks. Saunas juba käis juba. Saunas juba käis. Sinna pole juba vaja, kogeda seal on kõik nähtud. Aga no, eks me katsume olla osavad selle Eesti meediaga, anname endast parima, et katsudes temaga siis hästi läbi käia. Eile sa pärast poolfinaali ütlesid, et sa magasid väga hästi, sest et sa oled suur unimüts, kuidas sa täna üldse magasid? Sama hästi, nüüd on poolfinaali. Ma olen nii ka öö hästi maganud. Mul õnneks unega peab närvida vist head. Kas sa olid enne oma finaalistust natukene nõrgus? Kahjuks ma pean tõdema, et mitte, kuna närvitaluvus ja närvidega on mul üle keskmise kõik väga hästi. Ja närvitsen ma ainult siis, kui mul on ettevalmistamata piisavalt hästi, ei ole olnud piisavalt suurt ettevalmistusperioodi, siis ma võin närvitseda. Kui on kõik maksimaalselt ettevalmistatud tiimi poolt, kõik hea koostöö tehtud, siis ei ole midagi vaja närvitseda. Sa kuidagi treenid seda või see ongi selle loomuses? Ma arvan, et see on tulnud suurte harjutuste, läbi palju aastate. Ma olen ikka palju osa võtnud ka rahvusvahelistest konkurssidest, kus ei pea esitama ainult ühte laulu, vaid on ikka suured klassikalised aariad, kus sa pead ikka laval seisma pool tundi ja laulma. Et sellega võrreldes on see väga mõnus, väga lõbus konkurss, mis on tõesti väga kakub sellist mõnu. Elina, one question is, for sure in the room, do you think you could win Eurovision for Estonia? I don't know. I even didn't know that I can win Eesti Laul, so I don't know if I can win Eurovision. Of course, we will do our best. We will show our love, our Estonian love to the whole Europe and the whole world. So we hope that our love will reach to the hearts of the audience, and we will see how it will go. Yeah. Mikkel ja Timo on mõlemad juba Eurovisionil käinud ja karastunud selles maailmas. Kas sa tunned ennast kuidugi julgevana selle pärast või selline tiim taga? Ma mõtlesin, et see oli küsimus sulle. Absoluutselt, no, kui on kogenud inimesed kõrval, kui on hea toetus, tugi, kõik see loeb väga palju artistile. See annab palju rohkem jõudu ja kindlast laval. Nii et ma arvan, et see kogemus, mis on nendel meestel minu kõrval siin, see annab meile väga palju.